sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom cin le tuaite aw. Haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian om sa Zogam tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ka kiciamna. Zogam galkap ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam ai tua lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tak khe Zomi, hello, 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 hello. Hi dam hiam o, hi dam hiam o. Tuni December, Kawlgam lam, Asia lam a dinah Sweet December maw. Tuni ciang dong cidamna, ludamna hong pia i biak Pasian tungah lungdam hang ei guai, bangci Sweet December i muak thei tek hiam o, Zomite. Hello, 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 hello. Khei, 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 khei. Dam zel maw, Zomi? Khai le, khai le. Khai le, khai le, khai le. Kipan nuam hang ei. Na na share sak ziahziah un la. Comment na hi zongin ah na na piaksak ziahziah vo. Lungdam hang ei, lungdam hang ei. Khai, khai, khai. Tuni tak khatvei PCC Fundraising Committee min tawh nitak 118na kipan thei kik in ah Topa in hun pha hong pia ahih manin ah, hun pha hong pia Topa tungah masa in ah lungdamna ko hang ei guai. Tua bek tham lo in ah tuni in ah Sweet December zong nuam takin ah a muak thei kim dingin ah kilamen hang ei. Kum khat sung i ngaklah tawntung lungdam bawl kha, Holy Month ci-in ah, Mangkangte in ah kha siangtho ahih kei leh a siangtho kha ci-in ah hong lutpih, lungdam bawl kha hong muaksak Topa tungah zong lungdam hang in. Ko US lam a ten bel muak nai kei deuh ung in ah, a diakin ah Eastern ahih kei leh Kawlgam, Zogam lam a te a ding i genna hi. Dam tek hiam o, dam tek hiam o. 1 million project nitak 68na hi ei, tuni tak maw. 1 million project nitak 68 veina hi ei. A thei nai lo khawng hiam ah leh online panin ah i tangko zawh ahih kei leh Zogam Cialpi nitak 118na hi ei. Tuni ciang dong makaih Topa tungah lungdam hang ei. Thungetna le tha le ngal le sum le pai tawh khial khempeuh nakpi takin ah lungdam hang ei. Tua mah bangin ah Zogam lam zong Pasian hong hehpihna tawh Zogam galkapte zong cidam tekin ah maban zom thei. Training thakte zong Pasian hong hehpihna tawh maban zom toto thei uh. In ah thu hoih thupha kiza toto ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Tua bek tham lo in ah i tangsap Sildi Tendi a kipanin ah nek le dawn saili, saili tang a kipanin ah leitung bup a om Zomite pankhopna le mapanna hangin ah van tuamtuamte zong tungtung ta. I lailente hi ta leh hih bang danin ah thu hoih thupha za toto i hih manin ah nakpi takin ah a piakhiate tungah lungdam mahmah hang ei. Tua bek tham lo in ah tunung lamah i tangko ahi Zogam galkapte adingin ah kitangsap mahmah tui dawn nading in ah paih ahi zongin ah tengki lam nading ahi zongin ah hong piakhiate tungah zong nakpi takin ah lungdam hang ei. A sawt lo in ah a diakin ah Zogam galkapte na zang ziahziah thei dingin ah lametna om ahih manin ah i minam, i mi sa dingin ah i piakkhiatnate hangin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Tua bek tham lo in ah Pasian hong hehpihna tawh i Zogam maban, ZPCC maban zong limci takin ah masuan kikal suansuan thei in ah Topa hong tonpihna tawh Alliance ahi zongin ah, Mahamei lam ahi zongin ah a kitangsam bangin ah Pasian in ah lampi hong honsaksak in ah limci to semsem, Zomite masuan limci to semsem. Thusia lasia le gensiat kosiatna tampi tak om ta leh tuate kantan in ah Pasian in ah Zomi Movement, Zogam Cial a siksakna kalsuanna ah vai lianpite hong hawmto saksak ahih manin ah i masuan hong honsak le i vaite hong hawmpih tawntung i biak Pasian tungah zong nakpi takin ah lungdam hang ei. Tua mah bangin ah Zomite kipumkhat in ah Zogam Cial a siksakna kalsuanna ah nakpi takin ah mai pankhop ding lunggulh mahmah lai hang ei. Tua bek tham lo in ah Zogam sungah tu laitakin ah pawi gal ahi zongin ah CNA, CNF te khutnuai a nasem a kipawlpih, CC te khutnuai a om khempeuh zong Tu laitakin ah Zogam sung panin ah manlang in ah hong kihepkhiat zawh nading uh, i hepkhiat zawh nadingin ah panla in ah hanciam in ah maipan mahmah kul lai ding ahih manin ah tua zong nakpi takin a ngaihsun in ah thasan pha mahmah ni ei. Khai le hih gensa mah bangin ah Zogam sung tu laitakin ah Pasian hong hehpihna tawh training thakte zong maban zom thei cidam in ah, ahi zongin ah tua kawmkal mah in ah thusia lasia zong khat le nih om zeuhzeuh. Ahi zongin ah tua thusia lasiate a gen nuam i hi kei a, nasepna khat peuhpeuh ah thusia khat le nih zong a om thei thu ahih manin ah thusia i zak hun zong om ding, thuhoih thupha i zak hun zong om ding. Bangbang hi ta leh Christmas ma peuhmah in ah training zo nuam i hih manin ah tuni in ah Zogam galkapte a dia a dinpih a panpih khempeuhte khatvei thasan khawm kik in ah Zogam galkapte in ah hoih takin ah training hong man theih nading uh leh i tupna i sawmna hi Zogam i phuh zawh nadingin ah cidam in ah hong thahat theih nading uh leh a kitangsam van le nate i lunggulhsa kim takin ah i ngah theih nadingin ah tuni in ah fund zong i hi a, i 1 million project i cih pen theihsa mah bangin ah dollar 1000 a pia mi 1000 pha leng in ah 1 million a kingah ding cih i lunggulhna hi in ah nitak 90 sung, tu in ah nitak 68 hong cing ta in tampi tak i ngah sam hang tampi tak kingah nai lo ahih manin ah i maban a kizom to hi. Tua mah bangin ah tampi tak le i goal i target ahi 1 million i ngah zawh nadingin ah sep theih sep mawh, fund zon theih zon mawh in ah kizong in ah online bek hi nawn lo in ah lucky draw ahi zongin ah ZNV ahi zongin ah pan theih pan mawh in ah din theih nading ma kila in ma kisuan in tu in ah i maban le i mapannate thangah huai le nopcip to semsem ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. ZNV zong tu laitakin ah Zogam sung a diakin ah Kawlgam sungah zong member kibehlap lap in ah leitung bup ah zong tua bangmah in ah member a kibehlap ziahziah laitak ahih manin ah a lut kha nai lote zong tuni in ah a manlang in ah hong lut un cih thakin ah kizawn nuam hang ei. Gamdang a om dollar zangte adingin ah lutman dollar 100 hi in ah khasim a piak dingin ah dollar 20 bek ahih manin ah tua tawh ma kipang Zogam phuh nadingin ah ma kipang khawm ding hi. Tua ahih manin sungah fundraising member khat peuhpeuhte tungah zong suakta takin ah member kilut thei cih zong mangngilh kei ni ei guai. A diakin ah US gam sungah i ticket i lucky draw zong ang kizuakzuak ahih manin ah lei nai lote in ah na na hanciam takin ah na leisak un la, Tulsa ah Kimboih Pasian tanute ahi zongin ah Pu Khualpekte, Pu Siampite ahi zongin ah, Siampite ahi zongin ah amau kiangah zong kingah bek tham lo in ah sawt lo in ah Mahsuh Hornbill Mahsuhte kiangah zong kingah ta ding hi cih a diakin ah Tulsa a om Zomite in ah nong theihpih ding un ah tua khat zong kihawm sawn hang ei. I lai a hoih mah hiam o, guaite comment khawngah hong pia dih vo, i lai khawng a hoih hiam o. I lai a hoih hiam o, comment khawng pia dih vo. I nasepnate bang ci hiam o, share khawng a tam hiam o, na na share sak ziazia vo. Share 100 a phak kei leh tuni i zin mang dingte kisam nai lo ding hi. Tuni in ah Kawlgam thu, Zogam thu, thugenna hong nei ding Pu Kes Cin ahi zongin ah, Pu Hau Mung ahi zongin ah, Pu Henry ahi zongin ah, amaute kigingsa in ah Zomite tungah a pilna siamna hong hawmkhia ding in ah ready sa in om uh ahih manin ah na na share sak ziazia un cih a masa in ah pulak nuam hang in. Hualngo gam sungah Hualngote i nasepnate a kipanin ah Laitui Ciau lamah mite nasepnate hi ta leh Kawlgam sungah, Zogam sungah thautawi tuamtuamte i nasepnate hi ta leh den ciangin ah tuni a i zin mangte in ah limtakin ah hong gen ding uh ahih manin ah limtak mah in ah na na share sak un la, comment ah zong dotnopte kidong thei ding hi. Tua mah bangin ah i GoFundMe le i Zelle number te le i email te na na check un la, tua sungah limtakin ah Zogam phuh nadingin ah mang pang un. A sawt lo in ah Zogam maban ahi zongin ah, Zogam Charter siksana kalsuanna i mabante ahi zongin, ZPCC mabante ahi zongin ah makai lam panin ah i nasepna le i vaite zong a sawt lo in ah pulakna khenkhenna hong nei ding uh ahih manin ah ngaklah le lawp mahmah hi hang cih zong tua khat zong pulak nuam hang ei. Khai, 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 Zogam dam maw, Zomi? Khai le, lungdam hang ei guai, hong etsak le thang pia khempeuh nakpi takin ah lungdam in ah, hih lai-ah i lai zong hoih mahmah ci in ah comment hong piate tungah nakpi takin ah lungdam ei. I ni theihsa mah bangin ah tu laitak training a kinei zihziah ahih manin ah sum le pai kiningcing a i neih zawh leh lungdam bawl ma in ah training tuah pawi, sang man pawi a kibawl nuam ahih manin ah a kuamah tekin ah tua zong thungetna phawng ni. Zogam sungah khua khempeuh ah ZNV a omsa ahih bangmah in ah leitung bup ah zong ZNV ah na na lut unla, member fee te khia in ah kum khat sung, kum nih sung limtakin ah mapang leng in ah, tua khit ciangin ah Zogam kiphut zo ding a, tua khit ciangin ah gamdang a omte i mapanna kisam nawn lo ding, sum le pai zong kisam nawn lo ding. A mun a mual ah Zogam sungah, Kawlgam sungah amau le amau hong ding zo ding cih i lunggulhna le i thungetna hi ei. Tua khat hanciam in ah tua i maban i tut zawh masiah mapang khawm ding in ah kizawn phapha hang ei guai. Khai le, tuni takin ah thugenna hong nei masa ding in ah Pu K.S. Cin sam nuam hang in ah khutbetna na na piaksak unla, takkheh ahi zongin ah, like ahi zongin ah, live ahi zongin ah, comment ah na na gelhsak ziazia dih vo. Den ciangin ah Pu K.S. Cin ahi zongin ah, Pu Hau Mung Tung ahi zongin ah, Don Nop ahi zongin ah, amah le zong comment ah hong at suk ziazia un cih comment limtakin ah na na etsak dih hi ung cih tua khat gen nuam ngei. Hih lai-ah Pu Gen Pu in ken zong star 10 hong pia i ngei ci ve e, ka laisai star 10 na sia peuh mai, det dat. Na sia ngei lei Pu Gen Pu. Pu Gen Pu zong lut thei suakin nuam mahmah ngei. Welcome, welcome. An ne khin mai hiam o Zomite, bangci. December kha nipi, ei, ni masa ni. An ne khin hiam o, an ne ka lim hiam o. Khai le tuna, tuni tak thugenna hong nei ding Pu K.S. Cin, zahtakna tawm ah sam pai in ah, a deih tantan hun hong zang ding in ah hun a pia to pah hi ni le, Pu K.S. Cin hun hong zang to ziahziah o le, lungdam ei. Na na share sak ziazia vo guai, na na share sak ziazia vo. Dual lo Zomi, takkheh Zomi ci in ah, Pu K.S. Cin sam hang ei. Lungdam ei le makaite in, hih paupau pen mailam ah i mipil misiamte in gen hen ci-a i lunggulhgulh hi in, i minam sung, i society sungah tu ciangciang pension a la kumpi nasem khitte kuaman minam veite tak lo aite, a bangmah lo teng hong kipaukhia zel hi in, a mipil misiamte hong pau a om nak leh ko bel a na khawl ding hi lel in patah um lo hi cih pen mipi kitheisak nuam hang in ah, makaite a gen dan un ah, Pu Ngen Pu a cih online khawng a lim hoih lo tuamtuam a bawlbawl Pu Ngen Pu ahih leh zong, lungdam mahmah hang, a hangin eite pen a kimudah hi lo a, mite khat peuhpeuh bum haina hangin ah lim hoih lo tuamtuam khawng kibawlsak i hi lel a, i tun nading vantung gam i lunggulh hi a, i minam Zomi mah hi a, tawlanzi ahi taleh, minam vai hi taleh, lim hoih lo, ahih kei leh fake account khawng tawh i kibawlgawpna tawh Spring Revolution pen a kigualzo ding hi tuan lo hi a, aman zong online khawng a i gen pu cih pen ahih khak leh zong na na za hen la, tua bang tawh a gualzo ding hi lo ahih lam kithei a, hih bang a star 10 hong piak pen kei mimal in zong lungdam ing in ah, hih bang a unau khat hi hang, semkhawm ding, bawlkhawm ding hi hang, kikokona tawh, kiselphophona tawh a kigual tungtuang ding hi lo hi cih Pu Gen Pu zong star 10 hong piak vinvanna hang in ah lungdam peuhmah cih kei mimal zong hong ko nuam ing ei in ah, sauvei hong gen kei ning in ah, tu tadih in ah kei makaite ka na dot zong hi kei in, mimal in ka vei. Tulai khapau ci ding hiam, Topa sawlna cih zong hi kei. Kei mimal in ka ngaihsun tulai takin ah, a diakin ah Zogam tangvalte bang i gam sungah hong vak uh ciangin ah amau zong na lau bawl se kei hen la, i nu, i pa, i pu, i khuapih tuipih ten zong hih ka pau a tel Tedim kampaute i buangte in, i Zo pau a zangte i buangte in ah, hoih takin ah i welcome ding kisam hi. Bang hanga tua ci ngam ka hiam cih leh, Zogam ngalkap a cih pen Tua aana teng cianga kamah ka thah a hong kiphuan hi lo ahi maninah amau pen i pi i pute tawh, i khuapi tuipi khua tuamtuamte tawh meita hai a phoih a kilawmtatna a bawl den ding zong ken i lai pan request nuam ing. Bang hang hiam cih leh ngal le sa tam ahi maninah gentehna inah thautawi khempeuh i nu i pa khuapi tuipite na telkim sam lo na lau thei ahi maninah Zogam galkapte mahmah zong na vak lel ding khuanu khuapa kiangah kei pen Zogam galkap a cihte hi ing cia sem khin sem sim khuankhuan se lo ding maw? Sem deihtaka gen lel ding hinah hih lai-ah ka ta zeih hi ci dinginah a liangko khawng vua ko tuate hi ung. Deih lo penin ngal le sa hong tun tak cianginah hihte pen an khing tuibuk ka gil ka kial uh le zong an khing tuibuk hong haza lo ding hi uh teh, i Zogam le Zomi a dingin ka sisan uh a piakhiate hi ung cia khuanu khuapate tawh meita hai za phoih a deihtaka no le no mah zong na kimeihset ding uh hong deihsak ing. Bang hang hiam cih leh aana teng khit hitaleh teng ma hitaleh thautawi tuamtuamte pen kikapna bang a om takteh i khanghamten pen a kua pen cih zong thei lo ding. Inn sung hong lut le zong a Zogam galkap mi nge khat hong haza inah an le tui na pia kei le zong kigilkial kidangtak thei maw? Tua ahi manin ahi Zogam galkapten pen i Zogam sung ciang na nana pen zong lau bawl se kei un, ko pen tuate ahi ung cia kimeihset ngam lel un. Simsep a simsepte hi lo hi hang. Zogam galkapte pen maw, aana teng cianga a kipan tawmte pawl zong kilau thei ding ahi manin ko pen a tuate tua phoihte hi ka hi manunah cinah no le no zong i pu i pi i khuapi tuipi ahi kei leh i Zogam sunga khua umte kiangah no le no maingal takin a na kigen ngam kei vua leh bangci dia i Zogam sung lawmlawmah thautawi dangte an khing tuibuk ngilkial dangtaka a um ding kim lai pen ei a Zogam galkapte pen ngilkial dangtak ding pen hong phal lo hi ing. Tua pen no le no zong i nu i pate khia kimeihset bawl ding. Ko tuate hi ung, tuate hi ung cih dana hong tel theih nading uh cih dana no pen na kimeihset zaw un cih tangvalte a vaikha nuam hang hi hangin a ngalvai bel no zong thei zaw ding na hih manunah genkhelh a um leh hong theisiam un. Ahi zong tua pen Zogam galkapte a dinginah ngilkial dangtak lo i um nading a thautawi veve ut lo pipi a na piakkhak uh thau na lau man uh a na piakkhak uh zong um ding. Tua tak ciang pia nuam mahmah napi a kua group te hi a, a kua te hi a cia thei lo pi a aana na piak uh zong um ding ahi manin kei kua ka hiam, ahi kei leh amah kua hiam, tuate kua hiam cia nu le pa le khuapi tuipi le Zogam khua sunga um teng kikal ah hih a conference khat pe i telsiam ding kisam ding hi cih khat kei mimal muhna hawmsawn nuam ing inah tua mah bang inah Zomi cih tawh kisai i gen denna pen a dang hi peuhmah lo inah tuhun khawng ciang zong i umpit piat man, i paupau man ahi kei leh i dinte tam pilin siamin hi ta kei leng Panglong Charter ah thukimna Kawlten pek khat, Kachin pek khat, Shan pek khat ci-a i lungkimna mah a kilen to ciuteu ahih maninah ei Chin pyine ah zong tua bangmah a kizat kul ahih maninah Khalkhaten pek khat, Tedim in pek khat, Falam pek khat cih dan mah inah ei pen mi huangkan hi lo ihih maninah i Zogam galkapte zong suak taktak a mipi mai-ah mipi tawh kizopna a dian ngam ding uh pen thupi mahmah lel ding hi ci kei bangin bel hangtakin gen ngam ing. A hangin amau i sum pek khat pen en a nekpih hi lo hanga ei ngah ding pek khat pen a kisem hi ci. Tua i tel nadinginah siang gen mahmah leng Panglong theihdat i cih pongmawk hanginah tua a kawng thephaw dinginah a semto taktak pen Zomite mah kihi zelinah tua Panglong Charter cia i bulphuhte hanginah tua kizom thei loinah a umto a umto pen Daw Suu song kiat sung hong suahtak mazaw deuh inah Pu Cin Sian Thang inah Kalaymyo ah meeting hong sam inah tua lai munah NLD a lawmteng hon khat tawh lungkimpihna lai letmat hong thu inah tua Daw Khin Gyi Foundation birthday khat hiam maw cing, Daw Khin Gyi birthday khat hiam maw cing tua lai munah Pi Suu Kyi na pia thei inah tua lai munah Pu Cin Sian Thang in bel second Panglong ci le kilawm in ahi zonginah Daw Suu inah tua san na se tit za Zasu Panglong Nilakhan cih dan khat in ah khek le kilawm hi. Tua mun khawngah Pu Cin Sian Thang Man thu na gen a a om theihna pen hamphatna ta inn le lo nei kei ta leng Zomi cih khawngah a kigengen theihna pen Panglong sathoh i lettep man hi in ah, ei hang mah in ah tu laitaka Laiholh a pau CNF Lian Mung Sakhong a samkang peupaupa bang pen a gen theihna pen ZNC te hang hi zaw hi cih pen mipi in i tel theih ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh amau pen EAO, Ethnic Armed Group Organization sungah bangmah a man lo penpen, bangmah thu a zong kisim lo penpen hi in ah, a lawm a gualte un la muantak sa lo hi napi, bang hangin Chin State kusa piuh dana thu a ngen theihna pen nainganzi party lakah pen Chin min tawh a gualzo um ngei lo. ZNC hong um ciuteu in ah Chin State a dingin ah CNF pen, Laiholh ta ding CNF pen thautawi hong ding lingleng kinken ahih manin ah, ei thautawi kician i neih nai lo hangin ah ZNC hong um lingleng manin ah amau tawh level a thu kigen thei den ahihna pen i pute zong phawk huai a, ka gen nopna in Kawlte pek khat, Siante pek khat ahih dan mah bangin tu in zong mi neihsa Falam pek khat, Khalkha pek khat a kila nuam hi dek suai lo ahih manin ah, tua nang i pek khat ngah ding pen Khalkhate i laksak nopna lungsim ong neih uh zong nang pen bangci dal ding cih pen nang le kei mawhpuak ahih manin ah, Chin taciat, Bama taciat cih pen tu laitak hileh Lai taciat, Zomi taciat hi lel hi, tua dan mah bang i telsiam ding kisam hi. A diakin a tamzaw in ah Panglong satho in zong in ah Chin kicin khin hiang, bang hang Chin kici se lo hiam cih khawng amau le amau kidongdong thei hi. Tua pen Zomi a ut lohna i a pulak khiatna tua pen a phi hi. Tua Chin kici lel lo a cihte pawl, Zomi ci leng hoih dia, Chin kici lel a tua lai in zong Chin ci sa tun bang hanga ci nuam lo cih khawng dotnate pawl pen amah le amah a kidot hi in ah, mi tung a dot zong hi kei in, i theihsa vive hi in, ahi zong tua lai mun sanah Zomite sungah mipil masa i neih Dr. Vum Khua Hau mah in zong, Panglong satho lai in Zomi na ci kha hi leng maw, na ci ngeungau sam hi. I gen nopna taktakin Chin kici khin hang, bang ci khin hang hi lo zaw in na pen a kibawlto thei ahihna, a man pen khat zong official ah i ngah zawh lohna a kitel hi in ah, tua a kingah zo lo pen i ngah theih nading na a kisem ahih manin ah, minam makaite khawng mawhsiat zanzan lo ding hi hang. Dr. Vum Khua Hau in zong tua mah na ci ngei hi. Tua teng pen, aw, tu hun tak khangthakte in ah haksatna tuak a, hauhna tuak a, hamphatna tuak ta leng Zomi, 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 Zomi pan a pai ding cih pen kilunggulh ciat ahih man a, tua Zomi cih a lento lai hi hang. Nidang a ka gen theih mah bangin ah Dr. Ngo Za Kham ahi, guitar tum siam Sia Zian Lian i a pa maw, tua pa bangin ah a Zomi, Zomi lo ut cih zong hi kei zaw in ah, tulai khangnote i ngaihsut zia lunggulhsak, etsak ni a cih mah bangin ah, tulai khangnote in pen Zomi mah na lenkip ahih man ah Zo khangthakte i lunggulhna zong i zuih theih kul hi cih, tua teng hi in cin, i Zomi sungah, i Zogam sungah a Chin nuai a um loh phammawh i um kei tak mah le hamphatna ngah lo dinga a kisa dente, a lungmuang thei lo, a pil thei lote pen etteh theih dingin ah, tu ciangciang in ah, Daw Su hun lai zongin ah kong gen zelsa mah bangin ah, Pu Zam Za Mung pen hih kilemna tawh kisai ci ding hiam, committee sungah zong a na pa den hi. Chin State sung bangah i sanggam dangte pen pa kha lo hi. Bang hang hiam cih leh NLD pan a zawh uh hangin ah NLD pen Kawlte ahih manin ah minam a ding thu ngen kha lo uh hi. Ahi zongin ah CNF pen na um kiukiau ahih ciangin ah thautawi lam pan Lian Mung Sakhong in na gen kha zel hi. Ka gen nopna in, Chin nuai ah um lo i um kei ngeingei le kibeimang ding ci-a a ngaihsun makai pawlkhat a dingin ah i sepsa, Chin lo a i sepsa na tampi takte dop phah in ah ma kalsuan to ding hi hang ci-in ah a kizawn toto hi. Lungdam hang ei le makaite. Hei, hello, hello. Ka lai sai. Zang no pei, zang no pei. Zang no pi sa hiam o, Pu Kes Cin Thugen, Guaite. Comment khawng zong a don no pah mah leh comment a zong ong nana en ung ei maw, comment a ong a suk vo maw. Tu-in ah maban zomto suak pah ni in ah Pu Kes Cin in ah hih lai-ah Pu Hau Mung tawh holimna hong nei ding in ah Pu Kes Cin mah hun zomto sak phot ding ni. Tua kawm in ah amau a kisam bang in ah discussion ahi zong in ah, amau i kikum nop gen nop om bangbang amau hun hong zek to lai ding in ah zahtakna tawh pia to suak ven ni guai. Nana share sak vo, hong share sakte lungdam ei, nana share sak ziazia lai vo le. Pu Kes Cin hong zomto lai ve to le. Khai le, lungdam ei le, Pu Hau Mung dot nop hong nei veng in maw, hun nong pia zo diam o? Aw, aw. In, paito pah saisai leng kong dot nop khat nang zong minam a ding in ah Thailand khawng ah zong zani mah a tho vat hi lo in ah minam a ding hih theih bang a na mapang khat na hihna tawh kizui in tua banah Kawlte i cih pen kuate hi a, i thuaksa thu tawh kisai pawlkhat ka theih zawh loh, ka tel zawh loh pawlkhat den khawng in ah, news khawng ah na mu kha veng in ah, tu laitak a tawlanzi kala a ding ah a thahat pen ahi Bunaka, BNRA kici maw, Burmese National Revolution Army ahi tam maw khat hi in. Tua pa bang NUG te mah bangin, NUG te bangin, le sawm ci ve, haza pian ahi diam? Koi dan ahi tam maw, tua pen nang muh dan. Amau tawlanzi kala sung tua dan khawng na kivik ve uh e. Tua pen thu tampi tak om mah ei, amau sungah a diakin ah Bunaka te pawl zong mi tampi mah a ngah mah bangin, a neih mah banga voi zong hong nei veve in, tua tungtawna NUG sung a man lohna pawlkhat pen man hong pulak khia, hong gen khia ahih tak ciang tua tungtawna pen NUG sung pana te in ah a Bunaka pen mat ding donga a na sawm keina. A hang pia le amau thanemna na mukhia mansa lo. Hih bang tawh Kawlgam pen la zo lo ding hiang cih a ngaihsut tak cianga pawlkhat hong pulak lak kha in tua tungtawna hong piang dan in ah mu ing ei kei bang. Nang koici mu mah na hiam aw? Aw, lungdam ei, tua hi leh tua nidanga, Kawl, Daw Suu zong Kawlte hi, ngalkapte zong Kawlte hi, Kawlte mah hi cih dan pian mah bang amau teng mah panmun kihaza ahih kei leh, a tawpna panmun ngah ding ciang Tainta teng sangah amau teng mah kihuai kik cih dan pian mah ahi dia leh, tua dan mah paito ding na lamen hia leh a dan khat uh? He, tua Suu Kyi te hun sungin zong Kawlgam ah a Kawlte lak ngiat a Suu Kyi deih lo, NLD deih lo pen a dim a om hong tuak veve ve. In amau sung pen a na buai mahmah veve hi maw? Lungdam ei leh, tua ei leh khat kong dot nop lai in ah, Zogam bup, Zogam bup ci leng Chin State sung maw, Chin State ah ka theih kelh kei leh, hih nekpak theih dingin ci leng, nidang a kigengen ei sep zawh lo Kaladan project a kici hih Zakhai tawh i gam ngia tua project pi le Zogam sungah a lian pen ahi leisung sumpiang a kici thei nidang Doctor Vum Son in ah Germany te hong tonpih lai-a a vel uh a, a gen uh teh, hoih takin ah democracy man takin company te nong to hi leh, Dita Khan te bek hi lo, Kolkata dongah noptuam lawh ding hi a kici i gul lumual i neih lian penpen. Tuate nih hong dong nuam ing inah, tua bang tun tu laitak bang hileh, Kaladan project bang hileh, Siang Gen Lian leng Pawite inah a tua mah ngimngim kawmkal a ngah zo nawn lo suak ci leng, AA ten a ngah suak ci leng, tun tua ei lam khawng hong nawknawk uh pen, tuni nepak, tuni sempak cih sanginah tua i gul lubual project pi pen i tukhang i takhang a dia i ngam lian pen khawng mah hong naih nuam a, hong nehneh nuam khawng ding na lamen hia leh CC te pawl pen? Tua lian mah hi mah ei, amau te in lah a India tawh sa choh khin, hih Kalatan project pen sa choh khin ahih tak cianga amau a dinga a dang om nawn lo. Gul mual bek lamet om lai tak cianga tun Zomite inah i gen den ahi tua lentang a sum don uh zong Zomite i mawtawte, Zomite i sipuaite tungtawna, semte tungtawna sum a lak pen a kum 30 a pha hi inah. Tun Siang Gen le hang amau a dinga gamgi pana sum ngah nading amau gam sung pan om lo. Ei gam sung vive hong suak. Tua lah hi, tua kiciang tua om gul mual. Tua cia hih peh a khah suah ding uh lau lo mahmah ahih tak cia tun ei lamah neh a ciang neh hin ei mi sung pawlkhat hong zo inah, tua tungtawna i galkap mang pana beisa gen theih dan mah inah amau bek hong lut zo ngei lo a, a Zomite mah hong masasak den a cih mah bang inah Zomite sua pawlkhat, thautawi pawlkhat na zo inah tuate hong masasak in tun amau ei gam sungah mun lak citak hong la hi inah. Zomite ei i common enemy pen deihtak inah tu laitak inah i do khop kei a, tun Zolente bang inah CNF te a paipaina Zogam sung a paitak cia kap ngei lo, amau lampi hong honsak cih bang a huampi inah kipawl kong la ci zel sam inah. Tun tua dah i gamtat peuhmah leh ni khat ni tak ciang inah Zomite i leitang tua i gul mual i gamgi khempeuh a sum ngahna khempeuh amau hong luahmang ding inah. Ei pen ni khat ni tak ciang a tu laitak i kipumkhat inah i hawlkhek zawh kei leh ni khat ni tak ciang inah aisa a kua sungah a hamham bang lel ding. I kamah i gengen hang inah ei pen a gualzo nawn lo en i gam i leitang pen a kikhahsuah ding suak ahih tak ciang ah amau ngaihsutna tua te lah lauh citak lautai tak cia hua lamah bangmah lampi om nawn lo. Ei lam bek lampi om lai man inah tua pen nawk citak nawk hin Zomite kipumkhat a tu laitak inah i gal ahi, i gal cih tak ciang inah ei i gal hi lo in amau i gam i lei ah hong pai ahih tak ciangah i huang sung hong pai pen, i inn sung i huang sung hong pai pen a manlang inah kipumkhat ah i hawlkhiat kei leh hun khat ciang inah kisik dih hang cih maw? Ken tua teng hong gen thei ngei leh lungdam ei. A kicing dia maw? Kicing mai, kicing mai, nuam hang ei. Tua hi leh tua gul mual vai mah tawh hong gen nuam lai ing inah, pawlkhat ten ZRA EC khawng ci mai leng numei pawlkhat savom cikal sawmsawm pha ding pawlkhat inah online khawng gen baubau thei ve inah, kiza ngei hi kei, thei ngei kei ung khawng ci gawp ven. Ahi hang inah kei theihna ciang bangah gul mual vai tawh kisai ZRA Eastern te bangin nidang thau tangtang kha le lai khat na koih uh inah company te bang a na ciahkhiah in thei veng inah, tua bang khawng hi a, tua dan ahih leh ngam kem a ci, ngam hubit ding a cite pen, hih ngam hubit ding kicite pawl pen tawlanzi kala sungah a piangpak thautawiten ngam a hubit zo mah ding hiam? Ahih kei leh amau ma ah minam bulphuh ngiat a a dingte mah in a kem zozo diam? Gentehna bangin ci leng CNA te bangin gul mual ah Chin State kusa piuh hi ung ci-in amau tua hong ngimngim mawk inah, tua hi mawk leh democracy bang ngah ni in, Tua bang va to ding hi lehang, tua lakah, tua ei lam a khangnote khawng in ah tua Gunlum mual a dingin kusa a piuh zo mah uh diam, CNA te khawng a dal zo mah uh diam cih khat hong hawmsawn lai ve maw? Tua revolution paulapa, tu laitak a gambuaina paulapa hong kalsuante bilai leh tuate na CNA te khawng a dal zo ding hi peuhmah lo. Tua khit ciang dena na cih amau tua a beisa a Gunlum mual ah company te hong kipan in ah kimtuang mah zong a va pai ahi ve, Zogam ngalkapte tawh pai in ah thautang muamsak in lai pia, tua tawh a kihemkhia lian hi in ah Gunlum mual bek hi lo tua Lennu pa zong khatvei tua bangmah a a kihih hi in, galkapte mah, Zogam galkapte mah in ah thautang muamsak lai pia hi in ah, hihte ah tu laitak a gam democracy ngah kik nading ci a paulapte peuhmah bangmah kizang thei ding hi lo. Minam galkapte mah in ah hong lento suak ding ni khat ni tak ciang a tua ba damdam ah tu laitak in ah i et mipi i muhna pen a thanem bang zong a thanem zong hi mah. Ahi zongin ah hihte peuh a khawl ding hi nawn lo. Tua ciang dena tu laitak gambuaina a paulapte pawl leuleu ciang a kum khat sunga gamla zo ding cih khawng a gengen uh hi in tun kum 4 a pha ding hi ta. Kum tam semsem hih dan a gampi buaina, gam buaina ah hong piang pakte pen ci ahi ve, tangthu sung khawng i et tak ciangin ah kum 2, kum 3 hong pai tak ciangin a deih bangin ah hong zawh loh tak ciangin ah lungkia mangin damdam in ah bei lel hi ci ahi ve. Hih tangthu tampi tak en to lehang amau pen damdam a hong beibei lel ding hi in ah i Zogam galkapte mah i thahatsak ding, amau mah tha pia a, a kitangsam sum le pai kipanin ah thungetna tawh i panpih ding tua mah a thupi pen suak in ci. Lungdam ei leh. Kician ei, kician ei, tua na gen takin ah, dena na gen tungtawnin en pak leng amau a tainta, minam thautawi lo peuhmah kimanna a nei ding hi peuhmah lo na cih pen, na cih takin a kimumu khin. Ahih dan tun gentehna in ah NUG bang ci mai leng NUG in ah amau tainta thautawite a ngah zawh uh, a control zawh uh kuamah om vet lo, CNF bek mah na hi in tua CNF cih lah, siang gen lian leng a nuai a CDF te min pua a ngal a do bek uh tha a nei vet lo ci mai ni in ah. Tua hi mawk in tun NUG le hi khuata lam pawlkhat bang a amau, tu ciangciang NUG government lungnop gen mahmah lai ven ah, tu NUG sang a hong masa pente hi ung cih khawng amau le amau tha kipiakna khawng na nei kei ven, sang sia pipi pawlkhat. Tua hi a tun lah NUG president pa in ah Wanji teng hong ciah ta un, ngamdang ah um om nawn kei un ci a, kei ka theih khelh kei leh U Zi Mon le tua president pa bel Kawlgam bek a um in thei veng in ah, a dang teng hi pawi holh, pawite pawl bang bel ngamdang um mang khin hi ven. Tua dan tawh, amau sung zong tua hong ciah un, ngamdang um cip kei un cih kammal sungah a deihna bang hi dingin na lam en pen a, kei ke telhak naingan zi saka ai ciang a, a khiatna in ah amau sung veve zong online government practical lettuih ciahciah a sepzawh ding baih lo ai ciang a, a lawmte a sam hi ding a hiam? Ai kei leh, gentehna bangin ah tua 25 ciangin ah Min Aung Hlaing in ah amau Kawl ngeina, Kawlte i ideology tawh hong vik hen la, Daw Suu bang hong khah leh amau NUG le NLD a kisiat ding a lau man ahi diam? Hih teng kikal ah mipi i a kiphawk kha lo, kei mahmah zong phawk thei pak lo kai ciah, hih teng kikal kiukiau khat mipite nong hawmsawn thei dia? Tua bel mimal muhna mah hi in, nambat khatna na gen takin tua NUG sung bang U Zi Mon le Dula Wasila bek Kawlgam a om na cih tungtawn a dang teng gamdang a om hi in. In i Pu Cin Sian Thang bang pen nidang a kei bang ka kimuh zel lai a gen theih khat bang hiam cih leh, amah pen hih mualtung mi, hih tua nainganyi party sungah amah makai in ah Chiang Mai khawngah meeting a nei zel uh hi in. Amah ukkatha hi in ah a hiang pai lo. Pai lo in aman bang gen hiam cih leh tua mun a pai in hih Thai gamgi kan phei leng galkapte nuam lo mahmah ding, hong lutsak nawn lo ding ahih tak ciang a cih theih khat. Pu Cin Sian Thang bang pen a kongkhak ngei ah cawpawi, bek khat, bekno khat koih in tua takah a puansilh tawm ding tawh koih litlet in ah galkapte hong mat leh a Chiang Mai ui a thong pai ding hing ci lel in ah kei bang 2003, 2003 khawng zong hawh thei in. In tua i Pu Cin Sian Thang i a lungsim le tu laitakah NUG sung khawngah makaite lungsim pen kinak khaihsa mahmah kai ve. Tun dena makaipipa na hong ciau na cih pen khat a gen le hang gamdang panin ah Kawlgam pen lam zo lo ding hi hang. In i mun i mual mah hong ciah un cihna zong khat hi na um in. Tua khit tak ciangin ah tua dena na gen a dangte in a limlim in ah kei bang bel tua kum 4 a pha ding hi tan a lamen nawn lo hing maw in tun Suu Kyi bang pen hong khah pak thei ahi ve. Hong khah ding in ah tua pen mipi amau galkapte pen nainganyi siam mahmah i tak cianga, nainganyi le kua siam mahmah i tak cianga i pi hong khah ding in ah aman mi pen mei hong suai kei ding. In tampi tak mi hong zo dingin tua laitaka gam pen tawm kikhel dan a hong hih lian tak cianga amau man hong sisian dingin ah hong thatsak lel kha ding ahi ve. I pi pen hong thatsak ding. In tua tawh nainganyi le kuat hong sem thei kha dei ve. Tua i tak cianga hih nainganyi le kuat dinga zong lau a tua NUG sung pana makaite na hong ciah un cia a sapna zong hi thei. Tua i tak cianga hih munah kei bang bel pawlkhat in ah Min Aung Hlaing te pen, SAC te pen hih NUG lamte mah a beisa pawlkhat bang online khawng a gen bangmah thei lo hi ci kei in ah lawmten pen amau pilna sangpipi a neih khol lo hanga amau i a cianpi pawlkawlte pen nasia thei mahmah i tak ciang kei bang bel nainganyi le kuatpi khat hong sem ding, hong sem kha dia lamen ahi tak cia tua mana tua NUG makai pawlkhat hong ciah thei khempeuh hong ciah un cia a sam hi zaw mah inteh, a lungsim khat a patauhna khat maw om hi inteh ci-in ah lamen i ngei lungdam ei leh. Kician belbawl diam maw? Kician mai, kician mai. A kician dingin a ngaiten kician sa lel un cin a thei lo dan a kineihte pawl bel, i pu i pa paunak a dena na gen takin a Pu Cin Sian Thangte khawng pen Thai kheng phei leng pen Kawl ngalkapte nuam ding a cih dan a nidang a Sia Do Khup in huih thau a cihcih pen tu laitak a NUG te tua dan piang dingin huih thau government piang ding ci a thei khol a tua khawng a huih thau a cihcih bel hi sam kente maw Sia Do Khup in. Hi na ka cihnopna, amau Kawlte na i taikhiat mangang phamawh sa lo mah e maw siang gen lenleng. Gul in ka mei hong sik leh ken tu ding ci dan a hong gemgem dan a i taikhiat mah mawk hang phamawh sa lo mawk ahi ciang a tua i taikhiat tak ciang a amau a ut bang om thei ding ci i zaw in i Pu Thang in bel tua na mu in na thuakte ta ci hong hi mah ei. Lungdam in a khat hong dong nuam lai ing in a nang zong na tawl hiam zong nawngkai na sa diam kiho nuam kei sa ing in a. In tua hi leh 88 myoset tawh kisai in a, Ku Men Ku Nai bang pen siang gen lian le party la zong ding kei in a. Ai hang NLD sungah la lut lo, NLD in zong la panmun na pia tuan lo e maw, amau zong na kihaza veve siang gen mahmah leng. Tuate khat ah, U Ku Ci bang nang bang thei zaw ni cin nung deuh a, India te tawh kimu a, tua SAC, UEC sungah register bawlsa teng kimu ding a va pai in a. interview na khat bangah, aman party sung democracy pen a om loh phamawh hi ci kei ve na, amah bang 88 muset hi na, tua bangte tulai khet pau dan hileh, Zomite kammal dan hileh, dalan a kici thei diam, mal tawliak kici thei ding maw, tua dante pawl cih khat, i mipite i kammal zat dan, a mal tawliak biusaw si cih khawng, ahih kei leh a tuamtuam kammal zat dante maw, i zat dan ding pen, gente U Ku Ci bang pen tun matpungte a ten khin hi ta hi ve maw, 88 tawlan zi tama taktak hi zaw lai ci leng. Tuate khawng, tun Dr. Tet Tet Khaite khawng maw NLD pana, vai tuamtuam tawh tun Min Aung Hlaing tawh na sem khawm a, zum sungah kihei zialzial ci leng. Hihte kikalah Zo, a diakin Zomi thautawi kipan thakte le, ahih kei leh party naingan zi base tawh hong paito pianta a dingin ah, hih teng bialbualte, a koicite mal tawliak hi a, a koicite dalan cih khawng, a koicite biusaw si hi a, kammal zat dan ding mahmah zong, U Ku Ci le Ku Men Ku Nai tawh kikalah a pianzia tawmkhat hong hawmsawn lai aw le, lungdam ei le. Ai ve, lungdam ei le, Pu Kestin. Tua tawh kisai in ah, na cihtakin Men Ku Nai bang zong amau panmun pia peuhmah lo. Hin a thu a bel pawlkhat in hoih ngen in ah, Suh Ci in pen tua tam kik ah panmun hoih pia nuam lua hi cih khawng a hoih gen zong bel om in, amau sungah khat le khat buaina bel a sung thu om tham mah. Tua khit tak ciangin ah, tua Ku Ku Ci pen zong nih vei thum vei gen khin ing in ah, Ku Ku Ci in ah NUG te bang a mawhsakna pen, tu laitaka Generation Z te i deih bangin ah NUG te a gamtat manin ah tua pen paikhialh napi hi ci a, a interview na, a ki-interview na a gen. In Ku Ku Ci in a gen den khat pen, thautawi peuhmah tawh gam kila zo lo ding. Hih pen naingan zi ni bek mah tawh i taih kei leh, cih pen aman a beisa a, ama tui a cong a iah, tua namuk lua mahmah i tak cianga, Ku Ku Ci pen tawlkhat hong pau het lo ai ve hih, ana teng tung lam tua thautawi hong pian kil, hong pian kipat khawng a pau vet loin, tua manang mi tampi in a mawhsak in, ahi zongin ah damdam a amah hong paukhia in ah, thautawi tawh pen gam pen kila zo lo ding. Tua i tak cianga, naingan zi ni lan bek mah tawh i phisian kul hi ci a, aman a gen denna, tua pen a thumuh napi. Tua mana tu laitaka Generation Z te le 88 a makaite kikala gap a omna pen tua hi ve. In amau muhsana tungtawna thau tawh gam pen la zo peuhmah lo ding cih pen na mu lo mahmah khin a, amau pen a tung banga pen silent taka gamdai taka om phot in ah, naupai tak cianga tun deih taka party tawh hong vat ding hin. Hih mun san lian ah amau party in ah hong busuai ding maw, USDP in hong busuai ding cih pen kei bang hih gel khat limlim a um maw hi ngei. Lungdam ei le. Lungdam ei, lungdam ei. Pu Hau Mung, tua teng nong dawn zong gim mahmah ding kim lai. Hih teng thu manpha nong hop sawn. Lungdam i ngei le. In, hun tam kong la lo diam khat. Pu Thang Kang a om dia, Pu Thang Kang zong dong nuam veng in, hun hong pia zo diam o. Om i ngei ah. Yong dawn thei om leh, i kum nuam mah ngei. Ka lai sai. Pu Thang Kang i cih pen pawlkhat in ah, ZPCC te, kote pawlpawl nong ko le bel zong uan kha nung in ah hi mai lel ahi hangin ah, pawlkhat in ah, Pu Thang Kang ciang nangawn hih bang dai taka fundraising ah nungzui khat ding dan ah a um pen kei bang i minam sua lamdang a sa hi ngei. Ka gen nopna taktak in ei tawmkhat thei leng a makai ki-ut kha in ah tua pen hih lai ah Pu Thang Kang tung panin a pilna la leng ka ut ah, amah bang Mandalay khawng ah khawng le a na kai a man sitset hi a, tua makai khawng hi to ve va se lo hi dan a ko bang level khawng tawh hong um a hong makaih pen ka lungdamna khat hong gen nuam ing inah hi inah tuate koih phot ni inah in Pu Thang Kang kong dot nop tua siang gen mahmah leng tua i Kalemyo thu ciau lan mah ci pi taya lan pen a Zogam bup ah sumlut hoih penpen hi inah tua Thantlang lamah a lut pen bang bel amau tua zahpi a sumlut hi lo inah CNF te i lamah a lut hi lo. Khamtung ngam bup ah a ngamdang tawh kigawmna sumlut penpen ahi hi i lan mah cih tawh kisai pen tua 2021 ana teng khit tak ciangin ah Hualngo ram cih demand hong um takteh Puite inah a makaipa aw Chief of Staff a hiam khat hi ngelin tua pana a gen den khat a ZRA te nong kapa le ai ke le Falam te nong kapa le Ciau panin ah vai na hong pai khempeuh Faltang nong ka khak cip ding uh hi. Mizo gam pan hong pai khempeuh ka khak cip ding uh hi ci-in ah vauna hong nei den mawk ven. Tua ama i hong vauna pen ci taktak leng Zomite i nuntaknapi hi khin i theihsa hi in ah a tua bangin hong khak hi leh Zomite in ah zong koi mun teng pan khakna lai ding dan i neih theihna ai kei leh Zomite in zong amau tua hong khak leh ei lai pan zong i khak theih nading na mun cih khawng nang theih khawng na neih leh hong hawm sawn sin aw. Kei muhna bel ci ni in ah a taktak in ahi Rih, Tedim, Lai border trade lampi pen 2021 ma 20 ma bangin ah Kawlgam ah sumlutna hoih penpen a nihna bang hi Muse Namkham lampi ah tua khit ciangin ah a nihna bang ci a kigen ngei ve. Bang hang hiam cih leh kum khat in ah kumpi in ah legal takin a kauh a bang ci di a a khawn a lak uh kum khat year annual report bang a pen US dollar a billion bang a ngah ci e. Tua dan ahih mana pen bang hiam cih leh kuaten phattuampih hiam cih leh a ei mite khawng in bel Tedim khawng a lampi a omten bel sai khawng ah van zuak bang phattuampih lawh hangin ah a taktak in ah a khangto pen Kawlpi khuapi bang khangto pah zihziah in ah tua banah hih amau lampang tua bangah a pau sangin ah hoih taka kihon theih ding pen thu ngen hi na hi leh amau bang pen Rih khuadal ai kei leh hua Champhai cih te kim bang tuate khawng bangin pen nopsak lawh mahmah cih pen kei bangin ah mu ing in ah sipuai lampi kihon nai nak leh siatna mah bangin ah a tamzaw pen hoihna hauhna ai zon ah kineihpih hi. Tua kim a mi a tengte khempeuh in ah tua in ngaihsun ing in ah tua ahih mana a hiangin ah siang gen le hang ah tu laitak bang a zong 20 hih tua hong kihon kik ciangin ah hih pen galkapte in ah sakhan om nawn lo, gate om nawn lo hi ciang a a u tu den thau tawite in ah la ziauziau in ah nungteng bang mansuang lei bang hong susia uh in ah hih CNF ten hong susia in ah hong susia khit ciang a mipi ahi zongin ah sumbawl nuam sumbawlte zongin ah hanciamna tawh mawtaw pai thei lo, mihing pai theih nadingin hong bawl ciangin ah gal khat le gal khat a sum le pa bang ei a van kikawm tuahna mawtaw tawh hi in ah a laizang ah mipite in ah sum thalawhna nei in ah mi khat ciang man pen 5000 bang la ci mawk hi. Mun dang a 5000 i cih pen ni khat tawntung i sepna ni tha hi in ah tua dan khat hi in ah ni tha khat pen tua bang la ci leng tua nasemte in ah 10000 a ngah zo diam cih khawng hi in ah tua ahih mana hih mun panin ah a kisam het lo i lang ahi ei hong langpang thau tawite in pen ni khat in ah a tawm pen Kawl sum in ah a teng 200 panin ah a tungsiah pen ngah ding hi cih pen a gen zong om in za ing in ah ahi a bang a bang le dena cia hia Puite i cih bangin ah kikhak lian le amau a ding zong hoih a sum ngau tawm ding hia hi a ciang a a taktakin a kikhak le nungteng lam bang hia ci kha lai khawng koi khawng a zong hun dih khawng mong a paite a pai ci-in ah, tu laitak pen la dai kik ci-in ah, dai kik cih ciangin ah laitui laipen ah deny cih dan a, a lam tom zaw deuh i ci a cih kha a diam maw cih khawng hi. A lampi bel siang gen leng hua lam bang kikhak ek hen lai le bel, Tedim Cikha lai, hua Behiang lai khawng ahi zongin ah, a hua a tuamtuam ah lai nih lai thum bel a om thei lai hi in ah. Tua bang a pau bel, a pau sangin ah Halleluiah ci en lai hi le bel, amau i nuntakna hi ci-in bang kei bang mu ing in ah. Hih sum lei sum zuaknate khawng i cih bel, kumpi ahi zongin ah gal thautawi tuamtuamte a dingin ah nuntakna nak hi in ah, tua a ne khate bang bel hampha zaw in ah kei bang tuat ing. Tua ci dan ci mai lo dia, cin. Hi ei leh, lungdam ei leh, na cih takin ah, aman lamkhak ding a gen pongmawk hang, ama tui dawn ding a nak pan amah le amah kikhak tawh a kibang ding dan hong suak zaw ve maw? Aman bel ei hong kam nuam sa dan hi na, ta dak na i cih dan in ah, thu na ne Tedim panin na khak ziau leng bel sum zaw dih ei ve. Tua hi leh, tu laitak, amau zong Hualngo ram a lunggulh uh a gen den, Puite na a gen den, ahih kei leh Doctor Rodinga maw, tua nidang a Kawlpi a MP nu upa ci ni maw, tuate pawl amau a gen den uh ah, a mi minam pai lo hi ung. Hualngo ram sungah, Tedim um, Zanghau um, Zangiak um, a tuamtuam um in ah, a mi hi lo in ah, a ram hi ko demand ci se ve in ah, tua dan tawh kei theihna, kei paina ciang bang bel Falam myone sungah Hualngote tawh a kitengkhawm Zomite pen, Hualngote vaihawmna sungah a um thei ding khua bel Tuicilh cih khawng, Haiheng, Vangva cih khawng maw, Munruah cih khawng bel ei mi inn khat inn nih bek um aite, amau cih bangbang, ahih kei leh Haimual khuasak khawngah amau cih bangbang zong, a man uh zong na kul lel ci mai ni maw tua pen. Ahi hang tua amau demand sung lian a Hualngo ram sunga a kihel Dalkhai cih khawng, Cauleng khawng, Singlei Bukphil cih khawng, Phaltang cih khawng, tuate pawl taktak leuleu teh a tua nangawn a deih phei mawk uh pen, tu laitaka tawlanzi zo phot ni, Min Aung Hlaing do phot ni ci-a Zomi sung pana thau tawite na, tuate, tawlanzi kalah sungah a met dok nuam a, ngam nangawn a ne nuamte a dal zo mah uh diam maw? Zomi thau tawi pawlkhat ten tua CC te kikal Hualngo ram demand na pen dam a pai kik ding cici i cihcih kawm a la min ngam, a ngamte hong demand ta maw? A ngam hong lam sawm ci leng tuate, Zomi thau tawi kipan thak pawl in a dal zo dingin na lam en hiam? Ahih kei leh a demand lam panin ah ahi zo mah ding hiam cih khat. Kei um mawina pen hih bel a piang zo lo ding, a piang thei lo ding kei bang a tuah ting. Bang hang hiam cih leh gam khat lei khat i ngah nadingin ah a teng mihing bangzah om hiam? Population mah tawh. Ahih kei leh a area bang ciang hiam cihte khawng hong ngaihsut huai sa ing in ah. A takin ah NLD bangin ah zang ngah lai suak bang hi leh pen tawmkhat bel a lauhuaina khat om in ah. Chinpi ne Hlutdaw bangah i Chief Minister pa Lian Luai bangin ah me hong ngah kikna pen tua kuam teng pen no teng hiah Rih khuadal panin ah Hualngo gam khempeuh pen myone khat hong pia ning ci-in ah Falam gam le Tedim gam teng huaikhia dingin ah myone khat a Taiwan a myone huai khat i ci diam ah hong pia ning cih khawng dan a gen uh ci-in ah Pasian thupha tawh tua pen hong piang lo suak in ci-in ah. Tu ciang hun hong kikhel ding hi in, hun hong kikhel ding hi in ah, dena ka cih dan in ah gam khat leitang huang khat ahih kei leh minam khat i kiciapteh theih nading pen, leitung bup ahi zongin ah i gam i lei kumpi upadi zong na om in ah, gentehna 2014 Kawlgam census lai bangin ah minam khat kiciapteh theih nadingin ah, mi a tawm pen 60,000 pha ding hi. Tua phak kei leh cih khawng ahi zongin ah, tua dan khawng ahi mana pen minam khat ahi napi in ah ama min a kipia lo, ama min a deih ahih leh ci-in ah, tua a kipiasa, ei midangte phuahsa min a deih kei la ahih leh tua pan a paikhiat nadingin ah zayi le zayi code, 914 ci-in ah hong hi in ah, tua mah bang Zomite in zong tua mah banga kilamen in i hih ciangin ah a teng nih nai bangin pen Zomi a kipia hi in ah, ahi zongin ah i Vice President pa i power, veto power i ci diam ah tua tawh hong khak uh a, tua ahih kei leh UNPA, United Nations Population, tua department panin ah, i sayan omsa banah a mi zong Zomite pen Tedim myone bek ciangah zong pen a val hi in ah, a mi zong kicing luzia. Tua ban panin ah i gam zong pen a huangtang a tuana pat kumpi theihsa, gam le lei a kineisa, nenamei a omsa, Falam tawh kigam kisuk diudeu Kawlpi dong, tua dana a omsa, India tawh omsa i mana a om liuleu sa pen hih khawng bel ei a dina ni khat ni na lamet om in ci-in ah, ahi a tua sunga om maimai hi a, Elijah zong bangmah cia pha lo. Gentehna tua sunga om lu uzi pen hih Tungzang khuami zah zong pha dek suai lo lai di, a lang zong pha lo di ve, cih dante pawl ciang pen. Tua ciangin ah hih Kawlte i, Kawlgam i upadi khat ah gam khat, nenamei khat, gamgi khat a kibawl ding ahih leh a gam sunga a gamteng mite, gentehna Tedim myone bang ahih leh Tedim myone panin ah Hualngo gam bang kilakkhiat theih nadingin a gamgi khun theih nading ahih leh a Tedim myone mipi i thukimpihna, referendum mah ta, mipi i letmat thu in ah a tamzaw i thukimpihna om leh tua pen kiciamteh thei in ah, tua mipi a thukim kei a ahih leh pen tua bang a neu cik khat in ah tua bang a om theih nading pen kingah lo hi cih pen tua Kawlte i upadi, tua i galkap kumpite i upadi sungah zong tua bek hi lo in ah nidang pek a pan a na omsa tuk pen a kipsak uh hi in ah, tua khat in om in ci-in ah, a taktak in ah tuna hih i tawlanzi pen thau tawh pen zo het lo di, nong gen mah un zo het lo di ciangin ah bang hiam cih leh, ni khat ni a, sabuai ah tukhawm a, kikup khawm a, lungkim ta kikum a, saseh kihawm a cih dan lampang a hi, ahih kei leh i gen nopna bang hiam cih leh tu laitak bang i tawlanzi ah Zomi galkapte tawh kipawl khawm ding a, hong lang bawl lo ding a, tua hi kei, tua dan a hi lo in ah thukim lo in ah hi leng pen ei zong i thatang tawh hi lehang pen hih pen bel a kidal zo mahmah lel hi. Upadi in zong, a khuan upadi sungah zong a bawng lut kha lo, a bawng cih ciangin ah i legal zo lo mate, qualify lo hi in ah kei bang a mu hi ing in ah, tua khit ciangin ah dinai cih dan a Falam ten zong Rih khuadal pen, Lih pen amau gam hi, Falam nemi hi. Hih ei lampang teng khempeuh pen Hualngo te omna khuano vive in, khua tam het lo, khua khat ah mi tam het lo, a tamzaw in ah ei Zomi tamzaw ci lai uh hi. Tua hi in ah ka cih ciangin ah Falam ten zong a gam a kekkhia ding pen deih lo hi. En zong i gam a kekkhia ding deih lo in ah gam nih kalkak a om in ah tua tegel gawm khawm ding cih bel kei bang a i bangci dia amau i movement pen a mawk ahi thei lo ding thu khat pen, vaihawm khau diam, amau a dingin ah sum napi, nuihza huaipi a vaihawm uh hiam, zoh ti om lo, ngah theih nading lampi om lo, kei bang tua dan a tua theng in ah ni khat ni nung nung oi cia i Zomi i Zogam i ngah ciangin ah tua dan a om sang in ah i galte gal khat in ah hih khawm in ah do khawm in ei langpang ang pang lo in ah gam i ngah ciangin ah Zomi state maw, ahih kei leh, kupai uh choh khen self determination ahih kei leh separate administration khawng i ngah ciangin ah, tua ciangin ah ute aw, ko a tua mi, a i pau zong tua mi ciangin ah ko zong tua dan in hong hih ve ua, myone, gentehna in ah myone khuai khat ahih kei leh tua cih dan khawng in ah kiholim a, lungnuam taka kiholim a cih bang, a huang neite in hong piak kei leh koi panin ah amau bang a mawk ngah thei ding hiam? Galkap Kawlte tung pan amau mawk ngah thei ding hiam? Chinte in ah piak, ei i gam pen Chinte in ah lakhian tuate pia thei zenzen ding hiam cih pen kei upna hi. Tua hi kong gen nop. In hun sawt ta le khat khawng hong ap nuam lai veng in ah, makaite'n hun hong pia zo lai uh diam, khat dong nuam lai veng in maw. In tua nunga NUG ah Chin Brotherhood le CC kikala tawh kisai kong dot nop khat ka tel zawh loh ci ding hiam? Tun gentehna in ah zani mahmah zong Mizoram Pu Lalduhoma in a genna ah, CC le CB zong a makaite ka kiangah ka office ah hong hawh in ah hong pai in ah kilem nading a ut vive hi ci e maw. A hiang ka gen nopna CB sung bangah, ZFU bang om ci mai ni maw. Ahi zongin ah tua ia CC sung bangah i a nenneng zong om. A hiang a kiho taktakte CC le CB ahih kei leh ICNCC pai ziau in ah, a makaite pen mi muhna a sungtawng taktak ah ahi taktak pen mi in ah a gen uh tak Khalkha le Falam maw. CB pen Falam, CC pen Khalkha cih dana muhsak ziau lel ci mai ni maw. In gentehna, US ka pai in zong na, CBC US le CNBA ci maw, i Falam lam zaw deuh kipawlna, Tuiphum kipawlna tuate tawh ka kimu cin. Tua dan sung khawngah, a ei a Zomi kicite na tua amau kihona pen CB kusapiu ading mah in a lungnop huai lel mah maw. Ahi kei leh CNBA bang bel sianggen le Falamte CBC le Khalkhate hi mawk a, a Zomite la kihel lo a, a tua teng kihona pen Chief Minister pa in zong, kilemna deih hi ci mawkmawk in kilemna khawng a um hi le zong tua sungah ZFU pen, amau a tua tawh a lungkim lel mah maw, ahih kei leh a phawk gige mah uh a lem a sa maw, a phawk lo maw cih khat hong hawmsawn lai in la maw. Mi muhna bel CB, CC, Falam, Khalkha kilem lohna muhsak hi lel a sianggen mahmah leng maw. Hamphatna ngah leng zong hihte nih tungtawn a hong pai dingin kimu. Tua khit teh NUG ah, NUG pana, minister nih Ngai Tam Mawng le Dr. Lian Mung Sakhong a zalaih dinga ICC en in ah a ten uh lai pen, ngah zo dingin na lam in a ngah khin mah a thei lo ka hiam cih a ngah leh Zomi khat bang pai cia maw, Dr. Kenton a kici bang, Dr. Lian Mung Sakhong niza ngetna nei uh cia ngah bang le Zomi khat hong suak dingin ahi zong ngah bang hi zenzen tua a ngah thaman Zomite adingin ah hamphatna bang ciang pia zo a, ahih kei leh a ngah loh manin hamphat hamsiatna bang ciang ngah hi hiam cih, a za thu uh a kiten miauh na uh maw, a phit miauh hiam cih khawng, tu lam zak nei mel nawn lo kai cia nang na za kha hiam cih Chin Brotherhood te vai tawm khat hong hawmsawn last question hi sak ni le lungdam ei le. Kei zong hi Chin vai CNF le CNO te makaihna i zong in ah, NUG zong in ah kei bang ana thudon lo i ci diam ah, ei a dei phattuamna lam khol lo i ciang a nana, lila ngei khol kei na hiang in ah kei om mawh ciang in ah NUG bel, a thu a CNF CC te i background, CC tawh amau, CC te i makaihna hi in ah. Tua ciang in ah CB dena ci dan a Falam te makaihna hi in ah. Ni khat ni in bel amau a, a lai a cih mah tua kituak a amau a Chin la a deih dan kibang lai la hi tuak uh ei ciang a. Ni khat ni in bel hong kithukim lel un cin ah. Kithukim lohna zong, hua bang ai a Chinland Council panin ah tavuan kipiak dan, a bang dan cihte pawl khawng bek zangahna a lungkim loh man uh a, a lungkim lo teng pen hiah CB Chin Brotherhood ha tua a bawl pak uh hi in ah, a thu lianpi taktak lua zong hi khol kei in. Tua ahih manin a huate in ah CC ten deihtak a hong lut lo teng tua ci dih, tua ci dih ci manin ah amau i lungchung zi ding a, Brotherhood ci a, a tua sungah a ut lo teng kipawl pak hi in ah, ni khat ni in bel hih CC le CB bel kipawl theihna ciang, a kipawl thei lian kei in ah pawlkhat e kei zong ah kikap loh ding ciang bel zan khat in kiho lel le zong a lem peuhmah inteh. A nihna tua sungah om ei Zomi thautawite CC sungah om ahi zong ah, CB sungah om ahi zong ah, tua bangci dia Revolution min pau la pa a omte bang bel thu bel a nei lo ding uh in ah, a omna uh zong i cih dan, den a i cih dan a, ZRA le khawng mah a kihtang man uh a, nu bang pa bang a, a va bel a, a va om pak uh hi in ah le pawlkhatte bang bel amau i lungchung i de a ngaihsut lo, a pua pan a gamdang pan a omte pawl le ciang in ah min deih man tua sungah min ka ngah nading in ah cih dante pawl tawh a va lut kha uh hi in ah, a tawpna tua in minam zuak, minam langpanna hong sem uh in ah, minam thahatna hong susia in ah, minam i bitnate hong susia mang in ah, amaute mah tawh hong pangkhawm in ah, i gam i lei ah gal, i mipihte, i gam mipihte, i gam i lei i khuaituite mah hong halkhawm uh in ah, amau a dingin bel mun zong a ngah zong in ah a mawk nai den a i cih dan Canton i ci hiam a, tuate khawng bang bel, hiah ka upna hih NUG sung zong pen amau zong tampi tak i reform na zong mawhpaihna lian lua banah, mawhpaihna cih ciang a nasep uh om lo, online vantung a nasem uh hi lel in ah, tua ahih manin ah pen lah thakiam tektek, zakiam tektek, Kawlgam sung bang a pen a gen ciang un ah NUG nuai a, myo kila pen li khawng, guk, li le nga, guk khawng bek khawng pha hi cia NUG tawh kisai a, bangci dia, okchok ne mi i ci dia mah. Tua dan khawng bek hi in ah, a thu mah mau neu tektek i cia mau sung zong cih dan in ah kimawhpaihna, a mipite, a supporter-te panin ah, mawhpaihna, hawmthawhna, makaite hawmthawhna, reformation bel deih ngel un cin ah, a piak tawpna, kinhonte hawng mang a piak kha zenzen le zong khat kia va pai hi pong in ah, a thu a bang khat amau thu peuhmah lut dih lo. Nidang in ah kei zong, Malaysia CRC a sem ing in ah, ei thugen pen a lut dih peuhmah lo in ah, ei i community sung, a Zomi sunga i amau tawh kisam a nasemte amau deihna na i sep theih nading a, ei pen, a member, committee, makai member khat a hong koih uh hi in ah, en i deih pen a kihi thei kha peuhmah lo. 10 lak a me khat in pen kizo ngei lo. Tua dan hi in ah, dinai ci ei mi hua Canton i ci uh. Tua pate hong mang zong va om leh, a huate a ding bek a sem hi in ah, a sep nawn loh ci, a sep theih, sep nop kei leh la, a zia kepah ding hi in ah, ama ding nuihza huai leh, lau huai leh, bangci dia, a nuihza huai mahmah ding khat in ah tua za in hong om in cin ah, makai bel kikhel lel mah un ci amau zong, party khat le khat i kidem ciang in ah hih kumpi khawng mang a za kiat ciang in ah a lel party pen a makai khawng a bang khawng kikhel ngeingai lel in ah, tu nung NUG zong pen a lamet om nawn lo in amau le amau zong, ya Dursiwa ya, president pate khawng in ah, Kachin gam khawng, hua Kayin gam khawngte, tuate bu, tuate laka buk neu khat a va bu in ah buk theih khuan om in tua teng pan a amau nih bel gam sunga sem hi in ah, a dangte pen nong pai kei uh leh, gam sunga na sem khawm a nong pai kei uh leh, i thei lo hi, gamdang a om teng khempeuh gam sunga na sem ding a cih pen zong a man mahmah hi in ah, Ahi a tamzaw bel pai ngam peuhmah kei kha un cin ah. Tua dan khat hi in ah, i den ai cih dan in ah, hih NUG bel amau zong buai mahmah ding, a sim tham in ah ei theih khak hi lo, supporter te zong theih kha lo ding, makai lam ah bel, makaite bel buai mahmah cin ah, a za kituh zong nak buai mahmah te cih bel hong gen ngam ing ei, ei upmawh ciang maw, ei bang bel a sungah lah seiuan sa lo, lah theih ding tuah lo, a yang a pua pan i kei muhna ka khan man, kei ci mai ni, predict, bang ci dia kei upna teng gen hi ing ei, gen dik zong om thei, gen khialh zong om kha thei maw, tua pen kei muhna hi cih hong gen hong i lungdam ei. Lungdam ei le kician taka nong dawn Pu Thang Kang, i gen mah bang tu laitak tawlanzi, lawi banga a thang, sial banga a lian, Zomite kihehthangna, Zomite kisatzanna hong suah ahi tei ta zong sawt ciangin amau pen lawi, sial longtang bang ahi ding tawh hong kibang pian mawk mai maw taw. Ina tua teng hun nong tampi hong lang i lungdam ei le makaite ap kik ngei le. Lungdam hang ei le buai, zang nop mahmah ei, Pasian hong hehpihna tawh, mipi lam panin zong kilunglut mahmah cih kimu thei. Ahih manin ah Pu K S Cin ahi zong, Pu Hau Mung ahi zongin ah, Pu Henry Thang ahi zongin ah nakpi takin ah lungdam. Tuni in theihsa mah bangin ah a pil pente, a siam pente kihi lo hi peuhmah lo in ah, ngam le lei i nai veina tawh i muhna tantan, i theihna tantan mipite theih dia nong hopkhiat man un ah nakpi takin ah lungdam hi cih tuni in ah committee lam panin ah lungdamna hong ko vung ei. In mailam ah zong tua bang mah in ah minam le Pasian na dih le minam a dih in ah Topa in ah na pil na siamnate uh na nuntakna hong zang semsem hen la, thupha hong pia semsem hen ci-in ah Topa min tawh thupha kipaih hang ei. In comment ah nakpi takin ah comment hoih vive tawh thang pia lawm le gual. Tua mah bangin ah leitung kiu li a om Zomite i hih manin ah i omna gam ciatciat guai hehpihna tawh mi 10 khawngin ah na omna nong etna gam pan hong tawm khat hong at dih ve ua. Gam bangzah pan hong en taktak na hi uam cih tua khat thei nuam hang ei tuni. Nakpi takin ah lungdam ei, na omna gam tektek panin ah na omna gam tek uh mi 10 peuhmah in hong at dih vo, a kibang lo. Gam tuamtuam pan maw. Hi in cin ah tua i gen tangtang mah bangin ah Zogam i cih pen tuni in ah Zomite in thu nei in ah, Zomite kipumkhat in ah mapang khawm zo hi leng, tua i gengen Hualngo gam i cih khawng ahi a kipanin ah, CC cihte khawng a kipanin ah, i gam sungah, i Zogam sungah bangmah nawkaina a om peuhmah lo dih. Ahi zongin ah tu le tua i gengen bangmah in ah Zomite kipumkhat lo lo mahmah i hih manin ah tha kinei lo siang gen leng. Tua ahih manin ah hih bang danin ah, i kipumkhat theih nading, mai pankhop theih nading ci-in ah online ah fan zong bek tham lo in ah, a diakin ah i movement, Zomi movement i kalsuanpih, i dinpih bang taktak i hiam, i Zogam ciat a bulphuh a i kalsuanna bang taktak i hiam cih pen a kitangko den hi in ah, tu in ah ni 118 a cing hi ta in ah, Pasian in hong tonpih lo hi leh tuni ciang dong, a kisem zo, a kibawl zo het lo ding hi in ah, Pasian hong hehpihna thupha le, i mapan hangin tuni ciang a kingam peuhte tua zong. Ciangin ah Joseph Khai US pan ci-in ah, Nang Van Singapore pan ci ei, US pan. In ah gam tuamtuam a te zong a lai dih vo guai, gam dang bang, gam bangzah pan hong ki-en hiam cih i lung i thei nopna hi ei maw. In nakpi takin ah lungdam hang ei. Tua mah bangin ah Pasian in hun pha hong piak a leh tuni ko US lam a ding zong November 30 nitak hi in ah, in a diakin ah Eastern, Kawlgam lam ah, Asia lam a ding ah, December ni 1 dong hi ta dei manin ah, December kha sungah Topa in ah a lamdang in ah Jesu hong suah nopna, Jesu tung panin ah hamphatna tampi tak i muh kha hong hi hen la, thupha i san kha, i cidam kha hong hi hen la, Jesu tawh i kimuh kha hong suak hen la, Topa Jesu kiang pana hong pai nopna le daihna in ah mimal kim a thakin ah hong tuam ngiat ta hen. Mizo gam pan zong kici ei maw hih lai-ah. In tua ahih manin ah cidam lungdam takin ah Christmas te zong a muak kim thei dingin ah innkuan vaihawmna hi ta leh, i masuan ciat ah lungdam bawl nuam takin ah a zang thei dingin zong Topa in ah Zomite i om omna ciat ah thupha hong pia ta hen ci-in ah, Jesu min tawh thupha kipaih ngiat hang ei. Nuam hang ei, hih lai-ah comment hong atsukte tungah nakpi takin ah lungdam ei guai. In tunin 1 million project ahih bangmah in ah fund zong kawm hi hangin, i fund ding zong khat veivei comment khawng i et takteh in, hong suak mel lo, i sim ding mel hong om loh tak ciang, fundraising i hih lam bang kimangngilh dekdek liang hangin maw. Tua khat zong na lungsim sungah hong suak bangbang hong at kha leu cin ah tunin ah tha kingah semsem hi maw. A diakdiakin ah tulaitak online fund zonna zong tam i theihsa mah bangin ah, ahi ta zongin ah Zomi Movement le Zeta le Eastern ahi zongin ah, Zogam nainganzi, Kawlgam nainganzi a dingin ah nasem taktak pen ZPCC bek mah hi maw. In tua pen a kuamah tekin ah i mangngilh het lo ding pen nakpi takin ah thupi hi. Mi nih le thum in ah taikhai muh ahi zongin ah gensiat kosiatna om ta leh hih ZPCC nasepna le Eastern te nasepna pen ei panpih hangin zong thahat tuam ding hi. Ahi hang panpih kei leng zong a khawl tuan ding hi lo in ah i Zogam movement, i Zomi movement pen a paipai ding hi maw. Tua ahih manin ah, a om lai mah a hiam cih comment khawng zong mailamah hong kidawm mahmah leu cin. Nang na kihel loh manin ah Zomite, Zomi movement i itna, i veina pen a bei ding hi peuhmah lo in ah, Zogam movement pen, Zomite movement pen a paipai veve ding hi. I lungtup Zogam i lam zawh mateng, Zogam i phuh zawh mateng pen kuamah khawl lo ding. Kei ka hih leh kei zong khawl thei ning e, mihing ka hih teh. Nang na hih zongin ah khawl thei hi teh, ahi zongin ah i movement pen Zogam i ngah mateng Zomi a om lai siah kikhawl lo ding ahih manin ah tuate pawl zong pilvang takin ah comment te at ni cih tua a thakin ah kihanthawn hang ei. A diakin ah hih lai-ah Pu Henry Thang, den in ah Pu Kesin a cih mah bangin ah Kawlgam ah lai pilna college, university, Manli khawngah a man hi in ah hih fundraising committee sung khawngah zong, diakin ah kei ka hih zongin ah, hih lai-ah thugen zelte ka hih zongin ah, fundraising committee ciang bek ka hih uh hangin ah hih lai-ah Pu Henry Thangte khawng pen amau pilna tawh a thuah hi in ah, Kawlpau Mangpau a kipanin ah nainganzi pen a na thei mahmah uh, milui mahmah le Silli Lung, mipi in ah i theih dingin ah tulai khangthakte in ah, Generation Z te in ah i tel khol loh Silli Lung a kipanin ah thu le la a na tel mahmahte uh hi in ah, Kawlgam nainganzi tulaitak a NUG sung khawng a nainganzi makaite, nainganzi tama makai i cihte pen Silli Lung a khangkhiate vive hi in ah, tua ahih manin ah hih miluite i nainganzi khuak pen tu tawm a khangthak, khangno pawlkhat bangin ah kiban paksap lo ding. Tua ahih manin ah i miluite pen zahtak a thu dong a i panpih ding pen nakpi taka thupi hi ei. Tua ahih manin ah Zomite a kipahtawi siam, a kipanpih siam i suah ding pen nakpi takin ah thupi. Ka gen zel theih mah bangin ah ei pilna, ei siamna hong kizat theih hun hong om ding in, ahi zongin ah tulaitak a i nainganzi tamate, i makaite pen thaipiak theih ding, i phungvuh theih ding pen tuhun a kitangsam mahmah hun laitak ahih manin ah, ni khat ni ciangin ah a pil a siamte zong Pasian in ah thupha hong piak a le sathau hong nilh hun hong tun takteh hong kizang toto ding hi lel. Tulaitak a semte zong sing bang suang bangin ah hong kip hong kho, hong to tuan sap lo ding. In ah ei hun zong hong tung to ding ahih manin ah kuamah thanem lo in ah i makaite panpih siam, tha pia siam in ah i pumkhat siam ni cih, Zomite itna veina tawh kikun ngaungau, kithum ngaungau hang ei. In tua ahih manin ah a diakin ah Kawlgam sunga om Zomite kim le paam, gal le sa lakah i omna ciat ah Topa in hong kem hen la, leitung mawhna puakhia ding a, leitungah mi banga hong piang a hong suakkhia ding Topa Jesu hong suah pawi lungdam bawl hunte nuam takin ah na zang kim ta un ci-in ah thupha hong paih phapha ung ei. In nakpi takin ah lungdam hangin mi 200 kim i lutna sungah 200 a share pha nai kei hangin ah, tua khat pen tuni a hong lut mipi lam panin ah i thanemna hi in ci-in ah, tu-in zong na na ki-share thei lai, na na share sak ziahziah lai un cih tua khat zong kihanthawn nuam hangin, Pasian hun pha hong piak a le maikal Thursday ni tak ciangin ah kimu kik ni in, tu kal ai ding, tuni tawh a kigualzo khin suak ta ahih manin ah, maikal ah cidam lungdam takin ah kimu kik ni cih kigen nuam hang in, Zogam galkapte ahi zongin ah a kisam a leh maikal sungah zong thugenna hong nei kik ding. Tua ciangin ah i makai lamten zong a kisap a leh thugenna hong nei ding. Tua ahih manin ah thu hoih thupha tawh maikal ah kimu kik ding in ah lametna lianpi nei hang cih a tomin ah ken tua teng kihawm sawn ning. Tua kawmin ah i ZNV ah zong lut nai lote na na lut un la, i lucky draw zong a kuamah takin ah zuak tawh ahi zong lei tawh ahi zongin ah i thapiak theih bangin ah tha pia in ah mapang khawm ni cih tua khat zong kigen beh nuam hang ei. Pu Kestin, nang na lem lai hiam o, thungetna nong neihsak diam o? Aw, lem mai. Ngetsak o le, lungdam ei. Thungen ni le. Zani tuni a kikhel ngei lo hong cing hong kem vanglian kong biak Topa Pasian. Nisim naisim in Topa Zomite tuni ciang dong nong cing nong kepnate lungdam ung. Bek tham loin Topa ka minam sung uah Topa ki-it kilemna khat le khat kilangpannate om loin kithutuakin ka mipil ka misiamte uh sum le pai neite mahmah zong Topa a lungsim a lungtang sung uah minam itna, minam ading piakkhiat nopna, minam ading diankhiat nopna, minam adingin a pilna a siamnate uh Topa hong zatkhiat nading Topa nangman hong lawndamsak ngiat ta in. Bek tham loin Topa 2024te sungah buaina haksatna lunglen khuangaihnate mahmah zong a nusia thei dingin Topa kote hong tanpan na suah ni na suah pawite zong muak thei dingin kha thakte hong muak ding ka hih man na tungah lungdam ung. Sweet December khate ka muak khak man uh na tungah lungdam ngiat ung. Mailamah Zomite in kipumkhatna, ki-it kilemna, a beisa thupiangte hangin pil thei-in ka mitte uh khua mu thei-in thu le la a pian ciangin bang hi a ci ngaihsut siamna tawh ka minam uh a phungvuh ding le minam sungah khat le khat kizahtak siamna, ki-it siamna, kipumkhatna, kimakaih siamna, kinungzuih siamna thuphate kote sungah nangmah in nong makaih a, kumpite kumpipa, minam a bawlpa nangmah in nong makaih tawntung ding utin tuni-in Topa ZPCC nasepna tuni ciang dongah nong makaihnate lungdam ko-in hong pai lai ding hun le nite sungah na muk na kamte mah hong zang a, nangma i ngaihsutna, nangma i nong makaih nopna kammalte a zangkhia thei ka suah theih nading utin Jesu Khazih na min suang lungdam thu hong kong vanglian Pa Pasian. Amen. Amen, amen. Lungdam mahmah i guai. Happy Sweet December ci-in ah Pa kipai hang ei. Cidam in ah maikal ah kimu kik ni ei. Sun pha, zan pha, zing pha vo le. Topa thupha.